Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, diretso na kita, marhay na aga. Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Pampera na tabi, Chief Tech Ramir, panglimang aldaw na sa novenaryo. Tama ano? Nagpuon kita kan petsa 13. Tama, pang-apat na. Yeah, pang-apat na ngunyan. Tapos na po so traslasyon. Ang masunod na kaayan, iyon na mismo itong so fluvial procession. Ka-fiestahe mismo. Iyan, Chief Tech Ramir, so fluvial, paghali na duman sa cathedral, ibubelta na sa Francia Avenue, ano? Hindi ba? Ano ba? Medyo nalingaw na ako kan sistema, ano? Sa Basilica. Yan, ano? Yan, tama. Very good. Nagtataga uran-uran ta an sabi baga kayan gari pipa pano baga iyan na su pig-aagihan na salug sumina cut through dyan sa may sentro kan Naga. So agihan kan sa tuyang mahal na ina. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. An kasiributan ta sa pagkaaldaw. Dapat primero permian mahal na Diyos an enot sa gabos. Kumusta lamang ang mga security guards na naka-duty ngunyan? Good morning man dyan sa National Telecommunications Commission Bicol. Kumusta po kamo dyan, Sir Engineer Mon, and syempre kay Direktora sa Men and Women po kang NTC. Yan man tabi yung sa tuyang listeners man, security guards sa Development Bank of the Philippines, Sentro kan Legazpi. Morning. Ecstasy. Ano lamang ang kamugtakan man kan barkadya natong mga nagkawaralat dyan sa harong so nagpipiparanakan pangudtuhan. Morning dyan sa Rabvax. Yan kay Madam Tet Aldana. Sagkod kay Madam Joy na Montemayor. Yan sa Ravax. Pabakuna ka mo tabi kung nakamrot nin ayam or ikos or nakagat nin ikos or ayam. Importante po yan. May mga bakuna man dyan. Anti-flu, anti-pneumonia. Mga lehitimo po yan na medical practitioners ang yaon dyan. Si Paminta, nasa batan ko dyan sa Saud, ka nakalihis na kunyan. Domingo sa Albay District. Nice seeing you, si Paminta, si Tatamon. Barkada niya to dyan. Nagbakal ako, Chief Tech, ay itong suburaw baga na good size sana. Inihaw ko, tulong pidaso. Dispwes igo kitang press kong pako. Sinuwaan ko sa nasupako, may diit na itlog na maalat. Abay nako. Tapos sa kuyang maluto, duwang takad sana na kunyan sa diton. Puerte. Alamat tabi tataol dyan sa kwan, dyan sa Albay District tabi, sa Saudan. Daraga, maray nagaman. Si Sir Benji na Hile, maray na agatabi, Sir Benji the Pogi Hile.
Si Sir Jojo Molina Paha. Wow, may bago kitang kunya na, listenero. Sir Jojo Molina Paha. Good morning, tabi, Sir Jojo. Me gusta mi así. Sinugbang buraw na may ginisang munggo. Extra Ang pangutuhan ngunyan kan sa tuyang amigo, Sir Jason Gomez El Haciendero Puyo de Segundo. no. Ay tamang-tama yan, sinugbang buraw. So mainit-init pa tapos mangungudto ka na. Dispes munggo. Ginisang munggo. Nagpaparasiribot kita, mahal ang lada. Magpaparareklamo kita. Nagsasamantalaman ngaya, Chief Tech Ramir, ang mga paratsenta ng lada. Gurano naman agad ang labuyo ngunyan. Parang 600 plus na o 700 plus ang kilo. Magreklamo na kita kung ang magsamantala sa satuya mga nagtitienda nin munggo. Kung gibuhon na sa ng apiso ang kada pidaso kan munggo, yan talagang maribolusyon na ang Pilipinas. Apiso ang pidaso kan mo. Kung iyon na po na magmanipular kang presyo, so nagtitienda ning munggo. Yan na kita magre-revolusyon ka na. Daog yan ang mga diskaya-diskaya. Chief Tech Ramir? Kung mo presyohan mo ang kada pidaso kan munggo piso. Ay, nagutabi. Sundo na kitang alas 10:30 man. Katuwang tadyan ang Tropa and Mega Force Patrol. So mga mapaabot po ng impormasyon sa panginot kan sa muyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy Nasalita, si Pading Jim, Pading Jomar Bien, Pading Al Armario, and Joshua Angel sa Good si Karen, sa Manibela Henry Mata. Morning man tabi palan dyan sa gabos na taga Premier Distrito Kanalbay na dadanaw kita sa pagikan 106.9 WGB FM. Morning Sir Dex Velez dyan sa Men and Women kang 106.9 WGB FM. Si Elvis na precisely, si Tata Bes, nagberde bagakan sa rong semana, no? Tata Bes, good morning sa imo dyan. Mga taga-daraga, maray na agaman kay Sir Atulim sa tuyang amigo dyan sa Petron Tap Gas Gasul with Chief Tech Ramir. And News Director Mardela dyan sa newsroom, kasabay si Madam Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, si Nicolan Gloriani, and Jimos Barrios. Para po sa sumada kan istorya, lokal, national, international, nagkakadarong dindo kada bes na igwaning news break and newscast major, newscast DCGB, and nababasa dyan sa internet DCGB News Online at sa muya pong official social media page. IT Jerome Nico Martinez sa gabos pong mga paraantabay manyato sa internet, yung naghihiling po worldwide netwide, pakishare man tabi ha, pakishare. Dakol man lamang kita na madagdagan pa man na natatawan ng informasyon sa mainline na parte po kan Pilipinas asin kan kinaban. Ako man po sa indong pagiriban sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Pinag-uurulayan ng ngunyan tabi, ini pong off shoot pa kan inda ko sinatabi kung ano man lamang nasasawa na kita paminsan sa totoo lang kaining issue sa flood control, medyo makakwa na. Inda ko kamutabi. Sir Jason, medyo nasasawa-sawa ka na kan aldaw pang-aga pangudto pamangginyato na istorya puro na sa na flood control. Duman na sa nagtataririk po ang istorya kang Pilipinas sa flood control. Inda ko lang tabi, in your own honest opinion, listeners man yato dyan sa Albay District, good morning! Dyan sa Washington Drive, ano ang pinagkaksiributan nindo dyan sa pangudtuhan? Dyan man sa Puting Daga, may paraantabay kita dyan sa Puting Daga, pati naman po sa Marquez, and yung patahian dyan sa likod kan Divine Word College, tabi,
Good morning man sa Indo. Inda, your honest opinion please. Kamu pong mga nag-antabay, tingog kan banwaan mabagay ng programa ta. You can express your opinion man tabi. Sabi ni Sir Edwin Ala, yung sa tuyang barkada dyan. Kumusta pa lang tabi ang tropa sa Bicol International Airport? Listeners man yato dyan, yung nasa Grab, yung nasa UV Express, tabi, gabos-gabos dyan. Taxi, good morning. Siyempre, barkada taman si Engineer Dan, okay, si Dan Belanghel, Ora alawig, day ako nakakapartisipar sa programa mo. Nagpaingalo sa ospital. Napauno ka, Sir Edwin, get well soon, Sir Edwin. May pigbati-mati gayon si Sir Edwin na ala, Morning, get well soon, tabi. Ingatan ang salud, ang health. Tabi, 700 ang kada kilo kan lada. Tama, yung labuyo. And makauyam na, sabi ni Sir Jason Gomez Puyo. Well, sa totoo lang tabi, ang pinag-abangan ta na sa nangunyan is kung paano ang mangyayari after this na-uncover na bagatabi with much mileage ining manungod sa flood control anomalies. Ngunyan, ang pinagusubaybayan ta, ining sunag nangangapudan nin mga hiro protesta na sabi, gigibuhon ini sa Setyembre 21, Domingo, duman sa Metro Manila, sa EDSA People Power Monument tabi, Well, we appeal for sobriety. Tibaad kita arug na sa naman baga sa ibang nasyon. And in fact nga ni itong suduman baga sa Nepal sa Nepal nag-tone down na, nagkulpa na tabi na iluwas na sudagit and may sinurubsuban ng harong and so mga yaon ang pinagtuturo na sektor na dakula po na naging maringgis. Anarkiya na in a sense yung Gen Z na grupo kan populasyon duman sa Nepal, Buda sa Indonesia, and saro duman sa nakadagit sa inda ko kung arinsonasyon ito na ansaro sa ikinadagit mas lalong nagkaraba so dagit is yung pagban kan gobyerno sa social media. Ano ba yun? Nepal o Indonesia? Basta ito, dumanadagit po so tawo ning gulpi. Sagkod na nagkaigwa na nin halos anarkiya. Tadain na sindang napapaluwasan po kan sa indang nasa sabuot. Yung tigapod bagang freedom of expression and dimar Anong nasyon ito so nagban? Kang kunyan? Nepal. Yeah. Thank you so much. Pinalampaw ba so Prime Minister? Yes. Pinalampaw. So Prime Minister, thank you so much, Endimar. Binan. So paggamit kan social media wherein iyan bagang social media, it's worldwide phenomenon na diyan na po nagkakaigwan ng individual na libertad. Sisay man, nakakapag-express na siya to the maximum kan sa tuyang libertad as in derechos, lalong-lalo na ang freedom of expression. So, pinagban ito, nauyang baga sa mga taga Nepal. By the way, ang Nepal dyan, yung baga ng jump off point kan mga minasarakat sa Mount Everest. Yan ang Nepal, kung tamaan sa tuyang pagrurumdum, dyan ang jump off point kan masakat sa pinakahalangkaw na bulod sa bilog na kinaaban, saro sa pinakahalangkaw na bulod sa kinaaban ng Mount Everest. Dyan ang sa indang jump off point. Ngunyang gulpi ang poverty incidents duman, tios na marayan kadaklan, mayoriya, and nahihiling kan tawo na sa mga gobernantes naglalangoy sa yaman, sa pirak,
sa puder sa siram. So, yun na ito. Na kapag ang sa indang kunyan, ang sa indang mode of, sabi na nga ni expression, sa pagluwas kan sa indang expression, ini social media, pinagban ito. Lalong nagkarabaso kunyan. So, mga tao duman. Kaya iyon na po ito na nagkaigo na ning anarkiya. So, issue sa korupsyon, buda sa poverty, na inflame kan na pinutulso access sa internet, social media, kan mga tao. Di dainang napapalusan kan sa indang dagit. Kadaklan baga sa mga users ngunyan kan social media, ang talagang mga mapusok, yan na Gen Z, mga agresibo. Kaya nangyari po, arog kaan duman sa Nepal. Sinurulo, so kunyan mismo, so palasyo mismo kan Primer Ministro, rinansak pati, linaog, anarkiya nga ni. Ngunyan baga, nagkulpa na. Taigwa na ni pinagpasumpa na bagong kunyan ining Primer Ministro. So parang mayor magistrado man yata kan ining Korte Suprema ni duman. Yan. So nagkuan na duman. Digdi man po sa Pilipinas, nata na iko-connectar ta iyan. We appear for sobriety. Mismo na bagang su presidente, if we will take a closer look kung sa tuyang ida-digest tabi ang nangyari sa Pilipinas, harayo man duman sa Nepal, although igwa po ning kuan, igwa ning dakulaon na semblance ang isyong ipiglalaban, corruption and poverty. But ini sa tuya sa Pilipinas, ibang-iba. Ang nanginutan mismo bagangun yan, sa kunyan, kan pag-uncover, bakong takop, kundi pag-uncover and pag-encourage nga ni, kan pag-discover, as in papagpanimbag, duman sa mga tiwali na opisyales, nangunyan nga ni, nagpupuuna kan sa indang pagsisimbag, igwa na bagang mga sinaangatan ng kaso, igwang tinarangkas na sa poder, igwanin mga sasangatan pa ning mag-inibo patong-patong na kaso, nagpupuuna po ang dalagan kan hustisya. Iba digdi sa to sa Pilipinas. Now, the President himself, iyo po ang nagtaram na tama na dumanin nagpuun sa sayang statement na mahiya naman kayo. So dakulaon na bagay pa, dakulaon po yan na assurance that the government is still there maski puro paano working to a certain degree na ining mga korupsyon na initabi malabanan. At least pinuuna na baga so presidente mismo ang nag-orden. And ikadua, kung duman sa kunyan sa Nepal, pinagban ninda sa social media, which is one of the major outlet kan outburst kan kunyan kan tawo kontra duman sa gobyerno ninda, gulpian korupsyon, gulpian tios, pero sa mga gobernantes, mga mapipirakon, bilyonaryo, digdi sa to dai. Anong latest kan na bareta? Mismong sub-presidente nagtaram, suportado kan palasyo, suportado kan presidente personalmente, suportado kan gobyerno ang pag-ehersisyo kan freedom of expression. Yan. Yaon baga, sa social media, nahiling na nindo. Relentless po tabi. Baga, and very, very unforgiving ang mga akusasyonis niya. Pero, day po baga kita pinagbaban. Day pig sasaraduhan, day pig bababalan na makapag-ehersisyo kita kan ining kunyan, kan sa tuyang freedom of expression. Kaya, day po nin kunyan, day nin rason na magkaigwa ning anarkiya. First, the government supports our right to freedom of expression, but freedom of expression na iga po ning kasabay na sense of accountability. Yan, ano ning sense of accountability and sense of responsibility. Kung ma-ehersisyo ka kan sa imong diretso na mag-express, you should also respect the rights of others. O yan, sa September 21, marali, okay, gabos iyan, suportado kan gobyerno. But we should see to it na respetaran taman tabi ang general peace. And
ano ang katuyuhan kan rally? O yan na po, freedom of expression. We are exercising it now. Diyan baga sa Facebook, maski ano na sa nabagataben minaro luwas. Very kwa na, day mo na masabutan kung arin na ang totoo, kung arin an, basta day na diluted ng maraytabe. O nakaka-express baga kita. Now, tibaad naman, masalbugan naman an, bagsak ang gobyerno. Mariusip naman. No? Ano ba yan, tabi? Ibagsak ang ibagsak si palayason sa Malacanang. Ano ba naman yan? Day naman po siguro nanigo. And daiman siguro maninigo na may mag-ijete sa tuya na surubsuban man iyan ang mga pasilidades di gobyerno, lusubon ang mga harongkan, mga miyembros kan parlamento, lusubon sa mga harongkan kontratistas, daiman gayod tabi. If igwa man agad, iyan ang mga nagkakaarakusaran na iyan, if ever nasinda po man agad, nag-transgress o nagbalgar ning lay, dahita sinda pag-arugon. Let us be more civilized than them duman sa mga pinag-aakusaran na nagbalgar nin lay. Ano tabi? Ayan na. Kaya dyan baga paano sa Facebook kung ano-ano na. Igwa dyan ning masabay siya na tanauyam siya sa gobernador niya. Bako niya binoto. Igwa dyan ning nauyam, tanauyam sa duman sa kontratista. Magiging halo-halo na yan. But we should, sabi na nga ni, exercise our freedom and right within the bounds of the law. O ito baga sa Nepal, ano, tranquilo na bagang nyan. Nagkaigwa ng anarkiya sa Indonesia, yuman. O dahil tapag arugod tabi, anta kitang Pilipinas are one of the freest democratic nation sa bilog na kinaban. And Demar. Yes, Papa P. Opo. May development naman sa ICI. So pag Yung kunya Independent Commission for Infrastructure. o supig numrar na sutulo. Pinangaralan sa tulo, iguana ko niya na chairman. Oho. Ang chairperson na pinangaralan ni Presidente Bongbong Marcos, sarong retired Supreme Court Associate Justice Oho. sa katawan ni Andy Reyes Jr. Come again, Endimar. Andy Reyes Jr. Andy Reyes Jr. Roger, ini ang itinahayag, ngunyang pasana, sa media conference. And si Reyes, makasabay siya duman sa dating Department of Public Works and Highway Secretary Roel Singson, as in Saisip Gores Vilayo and Company Country Managing Partner na si Rosana Pardo Yan. bilang mga commission members. Oho. Mantang si Baguio City Mayor Benamin Magalong, maserve bilang Special Advisor and Investigator of ICI. Yan. So, ma-imbestiga rin ng commission kan abnormal flood control projects na allegedly source ng korupsyon. Yan. So, nabilog na. Abangan na lang ang pagpungan sa indaman ng mga investigasyon. Oho. May kinaraman sa development na ini. By From the your way, place, Mordila, good morning. Endimar, by the way, ining so dating maestrado ni kang Korte Suprema, no? So, mamayo? Associate Justice. Associate, yan, associate. Yan. Thank you so much, Endimar. So, bago kita kay Chief Jimmy, ano, tamang-tama, thank you so much for reminding me, Endimar, and sa fresh news na yan dyan, hali sa Newsbase, iguananin pamayo, an independent commission na yan na maimbestigar. Idagdag tapa yan, iguanan mo yan, pinagigibo, ang gobyerno baga na lakdang tanganing maimbestigara na yan. Buda pa panimbagon, so dapat na papanimbag. Apwera ka ining so mga hearings baga sa Congress, Senate, and House of Representatives. Igwa na po ni pinagigibo. Uyan na pong independent commission na ipinaglawag na ni Mart, igwa na po ni pamayo. Iyan na po, the government is not sitting down on this. Mismong ang presidente. So halatunta na lang po tabi, mismo nga presidente na nag-spearhead kay ni, halatunta na lang, so, prosedimento kayan, tanganing within the bounds of the law, maresolbera na asin mapanimbag, ang dapat na mapanimbag. Dahil tayo pagdara sa emosyon, dahil kita mag-arog-arog duman, dahil kita pagdara sa anarkiya, dahil kita ibagsak ang gobyerno, Mario Joseph naman, uyan na, nagigibo na tabi ang gobyerno, kang kabus na medyos, na maimbestigaran asin pamanimbagon, ang dapat na papanimbag, baging sa mga lokal bagang level, uyan na nagkakaburuting kaya na po, ang mga araw ka na pinagasabing maanomilyang pinagdilinsyahan na flood control projects.
Nasa linya, ilaog ta na bago kita mag-station break. Ang istoryang nakabitay dyan. Naghahalat. Si Chief Jimmy, compadring Jimmy Chief, maray na agad tabi. Thanks for waiting. Please go ahead na tabi. Pare, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, igwang tinampo, hali Legazpi, Balda, Bicol International Airport, duro diretso na sa Ginupatan to Piodoran. Shortcut na tinampong ini, lalo na kagulpingon niya ng mga road project sa National Highway, kuta na, igwang alternatibong tinampo sa Southern Part Canter District, pinaka-shortcut na agihan, kung gusto mag-iwas sa mga stranded o kaya digdi sa mga road reblocking na nadidelayan na dalagan kan biyahe. Panahon ni former Mayor Alan Arandia kan Piodoran, as in former Mayor Chino Garcia kan Ginubatan, ang spillway sa tao kan Barangay Tibabu, Piodoran, as in Barangay Kabalwaon, Ginubatan, may proposal ng ilaog ini, as in nakalaog na talaga sa programang tulay ng Pangulo na ang sabi nga ni may pundo na. Ngunyan, ang duwang alkalde na ini nagsasabi na may pundo na, ang problema, nagtarapos na sa turno ang mga ini, o kaya nagtapos na sa turno si Mayor Alan Arandia, si Mayor Chino na daog, kapwa bago na ang mga alkalde sa duwang banwaan, blanco na ang mga presenting alkalde, kung ano na ang status kantulay ng Pangulo, napasay na supundo. Pataday man ki opisina na pwedeng ma-follow upan kay ni digdi sa tuyang lugar. May mga survey ng ginibo para tugudon ang mag-inibong na parte kan salog, alagad hasta sa ngunyan, pigahanap na ini kan mga taga-Piodoran, maging si Mayor Banji Arandia. Sayang kan tinampo kung dai magagamit dahilan sa nasa daing tulay. Mantang ang existido, spillway man sana na iyuan na naagihan, pero kung marahayan panahon. Maski daiki uran digdi sa Tibabu, Kabalwaon, Palapas area, kung nag-uuran sa mga kabubuldan, bigla sa nang minadagusong anda kulang baha tabi pade, and apira kani bagsak na ang kabangang porsyon kan spillway. Mala basi digdi sa mga residentes, igwanin mga nagka diriglaan digdi na nag-araging mga nakamotor, 5 na ang inanod, sarong kotse inanod, may 2 ng nagadan dahilan sa hababao na spillway man sana na lalantupan ini ki baha. Dangugunta si Mayor Banji Arandia kan Piodoran dahilan tan gusto niyang mangyari tibaad lamang collaborative effort, magtarabangan sinda Mayor J. Manong Hoko together with Gobernador Noel Rosal, Congressman Adrian Salceda, na magibuhan ki follow up ang manungod sa pagpapabugtak nin tulay digdi sa Tibabu, Kabalwaon area. Go ahead. Pahayag ni Mayor Banji. Kabalwaon. Ako lang importante ini kasi talagang yun ang pinakang arani na para makaduman ka sa Legazpi, para makaduman ka sa airport, lalo na kung may baha, lalo na kung igwang mga tinampo baga di Piodoran to Ligaw na dahil pa natatapos. Iyon ni ang alternate na road para paduman ka sa Legazpi, paduman ka sa airport. Kaya napakadakulang bagay kung ini talaga malalagan kitulay. Nung nakaging administrasyon po ni Mayor, aram ko po, igwa na po ining budget pero Tulay ng Pangulo daw. nahali sa tulay ng Pangulo. Pero dahil ko po aram kung natata hanggang ngunyan, wala pa pong nag-aabot na tulay o wala pang nagtatrabaho. Kaya dapat sa DPWH nananawagan po kami na sana po kung igwa na po ining budget, ma-actionan mo ma'am po inita. Napakadakula po ining napaka-importante po ini para sa mga kaymanwata
Lalo pa ngunyan na ikuanin mga road reblocking dyan sa mayor na tinampo sa Paligaspi, pwede pala nining agihan na alternatibong agihan. Opo, kung maagi ka nga ni Didi, Piudoran to Ligaspi, siguro mga 45 minutes na lang. Yan tabi pa de, ang informasyon, ang importante kung saan na supundo manong digdi sa tulay ng Pangulo. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Chief Jimmy Tabi, please. Go. So tulay is na iguana enot nin pundo na halian 6 pesos kan tulay kan Pangulo isa kabaluan iyan tabi over. Papa. Okay. So tinampo na sa mag-inibong na puro kan tulay ayos na over. Ayos na. Yan, okay. So itong magtinampong ito sa ibong na puro pasiring yan sa 3rd District Piudoran area. Sa ibong na puro ang lusot naman digdi sa may Bicol International Airport. Diretsong Ligaspi. Diretsong Ligaspi. So dakulaon man anggad na kuan iyan bentahe ta kung ining day pa natatapos baga, although dyan baga sa may Murera, nagkukunya na, so pagirilid, igwa na kitang nahiling na pinag-aakad na, Now, dakulaon man agad ining bagay na, kunyan, kung baga, detour, kaya lang, sutulay, tama sa Mayor Arandia, sa ina ito, sumanga, nagkonsigir kayo so nagtrabaho kayo daray sa pwesto daray na so nagpropose kayo now who will now spearhead kayo budakon tama ang pangapudan sa DPWH na yan dapat gani madugkol giraray tanganing kung nag-survey na amana sa survey ready for implementation na sa pagkaram kanduang alkalde. So, hain ang unyan. Yan. Dumanaan question. That's the hanging question. Now, call na iyan man kan mga tama ito so pangapudan ni Mayor Banji, tarabangan na, so alkalde kan Piudoran, gobernador, buda so congressman, another set of ka na iyan. Kumbaga, pag follow up duman, so mga nainutday naman ito sa puwesto. Kung din madugkol man agad kayan, sayang kan proyekto niya. Kung man sa nakipundo na, allocated na, sayang, may tinampo na. May tinampo na, ready na. Ito tuubon na sa nakantulay. Tulay na sana. Yan spillway digdi, yun temporary na agian, motorista. Roger, sige sana man agad, very valid yan sana man agad, igwaning mag-spearhead kayan, makapag follow up duman sa DPWH. Sayang sayang. Sige. Siguro si Congressman Adrian Salceda dako lang bagay na makakatabang sa bagay nene together with the governor and mga duang mayor. Yan tabi pa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, compadre. Oras Pilipinas, alas 9:39. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2.
One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez, Karen Ala, on the spot report. 14 minutos bago po mag-abot ang alas 10 nin pagkaudto. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Diyan sa luwas dagdagantaan bolos nin mga informasyon. DZGB, on the spot report. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, thank you very much, Sir Pio. Kapat na mga 911 rescue vehicle ang pinagresibi ng Union kan Gobyerno Provincial kan Albay bilang ipigpromisa ni DILG Secretary John Vic Rimulya sa probinsya kan ini buminisita digding ang mga 911 vehicle na tayo, Sir Pio, pinagbindisyonan pa sa na minuto ang nakalihis kaiba ang mga personalized officer kan Bureau of Fire Protection Region 5 bali susog kay Gobernador Noel Rizal, itatao o ipapadala tulos ang mga 911 rescue vehicle na ini sa mga West Coast area kan 3rd District, asin ang mga nangaranan na munisipyo, iyo ang ginubatan asin uwas sa sinabing talagang nangangaikunin mga siring na bihikulo na pang first aid o ano pa, pati na para sa marikas na pagka-servisyo medikal dahil lang ta sinabing pahirapan talaga ang pag-responder sa mga West Coast na lugar na ini dahil sa kawalan ng nasabing emergency vehicle. Sa ngunyan, idadala na ini kan mga taga-BFC sa nasabing lugar kanganing formal na i-introduce ang ipinangakong bihikulo ni SILG Rimulya durante kan ini buminisita dito sa probinsya ni Albay kan uminaging pula nin Julio. Yan ang report. Karen Ala, DCTV News. Karen, rescue vehicle yan intended para sa Bureau of Fire o sa provincial government? Actually, Sir Tio, pinag-turn over initigis sa provincial governor of Albay. Pero susog sa impormasyon niya to, itatao tabi ni Sir Tio sa mga istasyon kan DFP. Tangani na ikwaman maski po paano na 911 rescue vehicle ang mga ini para sa marikas na servisyo medikal at in first aid response. Kopya. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa initial ko sa bungkaras pa kan istorya sa luwas. DZGB, on the spot report. Diyan kita kay Padingal. Al Armario, on the spot report. Kumpadring Al, maray na agaman tabi. Please go ahead na. Thank you so much, Pade. Good morning. Mataonin personal na kwarta ang mga opisyalis kan Legazpi para makatabang sa pagpalinig kan mga barangay officials, mga kapitan, sa 70 mga barangay kan Legazpi. Ini ang sinabi ni Mayor Isyam Ismael. Ngunyan nakatalaan niya ining sorpresa, ipahayag sa mga kapitan kung saan ongoing ngunyan ang biga kan mga barangay meeting digdi sa Sanggunian Panglunsod. Initialmente sa pahayag ni Mayor Ismael sa interview na parte ini kan paglinig o clean up drive sa mga barangay kasabay naman na pagdiklag kan mga kanal tangani na
ginariglado ang bulusanin na tubig. Siring man clearing naman badagos sa mga tinampo sa iba-ibang mga barangay. Ang sabi ka ng alkalde, depende ini sa kategory man ka na barangay. So mga saradit na barangay, tatawanin 8,000 pesos. Ang medium class sa mga barangay, 10,000. And pati sa large barangay, tig 10,000 man tiraray, tabi pa din. Alagad sa southern part and northern part kan Legazpi, taday man masyado pig babaha. Ang intended ang kwartang ini, gamito ninda at least magkataraktasan anin sanganin kahoy, iyan mga nagkakaulang na dyan sa gilid kan tinampo. Ipiga pahayag kan alkalde na personal na kwarta ini kan mga opisyalis nagkaororon sila, nagkurokoron tribo para tawan gabos na mga barangay asin ngunyan. Igalat na sa lang ipahayag ini, igalat na lang digdi sa Liga meeting ngunyan si Mayor Ismael para sa siring na informasyon na iba mga concern sa barangay sa ongoing mga ngunyan na Liga meeting sa liderato ni Liga President, Board Member Mila Mahal na ongoing ngunyan digdi sa Sanggunian Panglonsod. Iyaw na si Alkalde Isham. Kasi patabi, bigalat na lang digdi, may mga bisita pa man, pero kasubago, after kang flag ceremony, personal tanang na kuhanin pahayag in advance sa kan-informasyon na ini. Sige, tabi. Yan, pa rin ang informasyon, condolence pa ng tabi sa amigo ta. Disay. Ito'y na Aringo, sa pamilya. Iso'y baga, so alalay ni dating Vice Mayor Bobby Cristobal. Biguhon tening maray kan Martes seperti pas oron-oron midigdi sa Sanggunian sesyon inatati baga ini pade kan last Friday yata o mudah ko nasala and akiunong pasisoy na diretso ang tabi pade yaon daw dyan sa Kapantawan Chapel na Kaborol ngunya. Si Soy palan itong Aringo, ano? Sus Mariosep, ano? Mamunduan sa Sanggunian Panlonsod ngunya. Aday biguhon na mangyari ito kay Barkada Tang Soy. Okay, sige. Kajin Mantawa. Anong oron-oron sa pasanagan na Martes. Na nangyari. So, pagbawi kang buhay, namigot na kay Codoles na sabi sa pamilya. Barkadahon tayo ni. Sige. Okay, so pare ang informasyon na live digdi sa Sangguniang Panlonsod, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa pangsangguniang Panlonsod. And in relation with that, sa report ni kumpadre Ngal, matiyempo kita nin na precious time kay Mayor Isham na Ismail kan Legazpi. Mayor Isham, good morning tabi. Good morning, Tabi. Sir Pio, asin sa kapos na nagkantabi ka sa imong programa. Marinaga po, sa Indo Kapos. Opo, katatapos pa lang kan report ni kumpadre Ngal na parang grabe ka kwanta talaga, grabing entusiasmo ta, no? Kaseryoso sa pagkuhan kang flood control ta. Pati personal na kwarta, makurontribo tabi kita dyan sa mga opisyalis kan Legazpi tabi, over? Iyo po, spearhead na po yan, kasabay po ang mga konseho na magtarabangan sa indang inot na sweldo para itaw po sa mga barangay. Dahil sabi ko po nga ni Sir Pio na if you're gonna look at the structure po kang barangay, wala po dyan mga paralinig. Opo, eco-aid para po ang basura. Pero tayo po naglilinig. Lalo-lalo na po magtiklag. Kasi sabi ko nga ni po, dahil man sa kakulangan ki empleyado ta, dito sa siyudad kang Legazpi, dahil po ang kaya talagang linigan is mga silted rivers and mga major na mga drainages po. Pero when it comes to the interior part of the barangay, mapagal na po yan para sa muya. At akulaon po ang siyudad kang Legazpi, lalong-lalo na po na nagpupunan sa tuyang rainy season. So ang sa tuyang ginibo, ang nag-alokar po kita kipondo, halik po sa pagtarabangan. Kalabang saro asin sa kuya mga amigo na nag-contribute man po para makatabang, asin makaalokar kipondo para sa possible na mga tawong malinig po. At least naglinig na kita ki barangay, may sweldo pa po sa mga tabo duman sa loob ng barangay. So sa kuyang pakiulay, gamitong kita mga supondo, asin ang kuwaon pong empleyado dapat taga-duman man po sa barangay. Oho, any idea kung gurano po sa na-raise na funds on hand tangon yan, over? Ang tatauta po sa small barangay is 8,000 and for the medium-sized barangay is 10 and for the large barangays po is 12,000. So maabot po, dako lang kaaputan kang kabos, nata ngaya. Paano ngaya? So sa southern part of the Legazpi, na dahil man po ngayon nagbabaha, kulang man sa drainage. Ang sa pong action na gigibuhon is makating of trees po sinta.
para maiwasan na po ang pagtumba ka mga puno asin na makadiskwito kasabi man po baka makadiskrasya man po ki mga poste ki aleko na nagkukusa ki aloy na panahon na pag-brownout po sa itang lugar. Pero for next year po gigibuhan ta na po ni koordinansa tigpasulong tigsulong naman po isulong naman po ni Councilor Butch na sa augmentation fund po nasa mo yung tigtatao makagbog kita ki 20,000 per barangay para iyan na po ang gagamitin ng pondo for next year para maging yearly na po ining massive desilting na and massive declogging po. This is the Legazpi and cutting of tree staffing. Opo. Iyan out of the pockets ka na mga sa imo personal buda so mga yaon diyan sangguni ang palusod tabi mayor ano po? Yes po, out of the pocket po. Majority po hali sa tuya. Sa kuya as in magkapira man po hali man sa mga konseyo. Kasabay man po sa tuya mga amigo, mga private businessman na nagtarabang man po mga abo na po magpabanggit regarding sa pagtabang po nita Sir Pio. Would you have the privilege na maipaaram sa publiko gura ano ang kasunhan ta diyan na nako kaayan? Basta po, iyon na po ang sa tuya na total. Yun na ito. 8,000 sa small barangay, 10,000 sa medium size, and 12,000 po sa large barangay. Ayun, makukuparan ang gabos na iyan. Yes po. Opo. 70 barangays po, wala pong mawawala. Abutan sa pagkabos. Ay di durodakula anako ang pundo tabi ano, durodakula anako ang pundo. Tama iyan. Yes po. Okay. Yes po. Okay, itong so 20,000 i-institutionalize na next year para igwa na ning perming budget para dyan sa desilting and declogging. Opo, desilting, declogging, and cutting of branches po na pwede mag-cause pagtumba kikahoy tabi. The idea would be per barangay 20,000. Yes, per barangay 20,000 po. So, ang sa tuyang augmentation po for this year, para maramang po kikabos, dati-dati po, ang augmentation na tigtatao sa barangay is 130,000. Tapos 20,000 po para sa hapag. So para po sa halin at magtanim ng prutas at gulay program tabi. So total of 150. Pero for next year po, ang sa tuyang tig-alokar is 250,000. Gabos pong 70 barangays patatawanan. Ano po ang breakdown? Para sa kabutan po ang gabos, 30,000 will go to the hapag program, halin at magtanim ng prutas at gulay program. 20,000 mapapasiring po para sa declogging, desilting, and cutting of branches tabi. And for the additional and for the 200,000 po mapapasiring po sa augmentation sa ilang pondo at their own disposal kung saan po nila gusto gamiton. It's either for the tapandagdag sa CCTV, sa ilang infrastruktura, fencing, drainage, or may kukongkrating po sa ilang barangay. Yan, oho. And sarap na lang tabi, Mayor, itong so personal funds, anong safeguard niya to na magamit man ito sa tama tabi kan papadumanan tang mga barangay? Iyo po, kasi dahil po aram taman na dahil hali sa personal, ikakagta sa mga barangay, day po nila mga pangipuan ki liquidation. Tama po ba, Sir Pio? Opo. Warang liquidation na mangyari. So yan na po malaog ang liga ng barangay. Tas na po yan kang sa tuyang presidente, si BM Milabal, and ang sa tuyang vice president na si Attorney Cap Amorex. Kasabay po ang bilog na Liga Board tabi. Yun. Para magreparo. As in, magtapok po digdi sa tuya ki information and status ka mga paggamit po kay itong pondo para aramta na day po masayang ang kwartang sa tuya tig-alokar para dyan po sa 70 barangays po. So monitoring mechanism sindan ang bahala ka iyan. Yes po. Tama po, Sir Pio. Opo. Salamat din maray. Mabuhay ka tabi. That unless na kang gustong idagdag. Lunes ngo yan para sa mga taga-Legazpi. Go ahead po. Po kita. Duman po sa mga napapadalas na nagtatambay po. Nagtatawag kay oras kasabay ang pamilya. Duman sa may obelisk po. Sa Puro. Lighting na po kita. Kunya na mabot na Webes. Kaya sa mga bakante po, pwede po magduman para mag-enjoy as in. Aram mo, Sir Pio, kita baga mga Pilipino naugma kita pag mailaw ang sarong lugar as in we feel safe. Kaya talagang asigurado ta po na magkailaw diman sa bandang ito and matawanan po kimaray na pwesto as in oportunidad sa tuya mga sa dayot na mga micro businesses po. Malay mo pag napakusog magkaigwasin ang oportunidad na mapadakol man pag-abot kang panahon. Kaya po kita nagpapabaya as in permita po sa tig-reparo. Pundo man sa may tore na ito, pasakat duman, papailawan na po ito duman. Yes po. Opo. Iyaw na po duman so bumbilya
as in, preparado naman po kita ka boss. Ngayon pong Webes, malaiting na po kita. Maray talaga pag sa abot sa pagpailaw, mahilig ka tabi, Mayor, ano, pero so steady ilaw ba kung so imat-imat? Bakulog sa mata ito, tabi. Sige tayo, Mayor. Salamat Thank din, you po, Maray. Sir Salamat. Pio. Sige. Sin Maray Naga po. Thank you so much. Si Mayor Isam Ismail po. Sa Webes, pailaw na dyan sa may Obelix tabi. So mga nagpapasir dyan, talagang nakulaon ng attraction na dyan sa Boulevard. And itong pondo na ipapadalagan sa mga barangay out of the personal pockets po kan mga nagkuruntribo, itong naitaong amount, sumadahon na lang nindo ito, iyan ang kasunhad na ibubuhian po sa mga barangay. Itong sitatao na allocation per barangay, depende sa location kan barangay, sumadahon na lang ito. Iyo po ang total cash na ipapabulos dyan sa mga barangay. Out of the personal pockets contribution na naguno po kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Legazpi. Mabareta mo na si Jen, then may mga hanap buhay kita. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na dai makakaapekto ning dakula sa public mobility ang nakatalaan na transport strike kang pagkakaisa ang mga samahan ng super as in Operation Nationwide o Piston sa Webes, September 18. Sigun kay LTFRB Chair Teofilo Guadis III, handa ang mga ahensya kang gobyerno arog kang DOTR, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA as in mga lokal na gobyerno na magpautob ng mga contingency measures para masimbagan ang posibleng atraso sa mga commuters. Katakod kay ini magtatauman ng libreng sakay ang gobyerno arog kang military trucks, buses as in mga modernized public utility vehicles o PUVs para matabangan ang mga apektadong pasahero. Siring man ang pagkakaigwan ng mga alternatibong ruta as in kadagdagan ng mga lunadan. Matang ipinapangapudan man kang LTFRB na magkaigwaning dialogo ang mga transport groups sa paglansar ng mga hiro protesta para malikayan ang atraso sa publiko. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para
para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatarabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. O digdi sa tuya man na messenger, sabi ni Sir Norberto, sa mga gilid kan salog, grabe na ang mga kahoy. Nagtubo sa riprap. Yan dapat ang aralion. Lalo na sa barangay 15. Sana matawan ki aksyon. Yan na pig-report ni Al.R. Mario Tabi. Tama ka po dyan. Ining mga riprap baga, pigtuturubuan na yan. Kunyan. Na mga kahoy, an iba dyan, tubuan ng langatong. Mario, iyan saro sa mga nakakadestroso kan riprap, buda, na minakaw sa kan baha, nakaka-atraso kan dayaday na bulos kan tubig, digdi sa tawya sa mga lugar na pigagihan kan mga salog, sa Legazpi. Tabi, may ipinag-forward si Jen, hali dyan sa newsroom, public service ini, pipaisi po sa gabos na partidaryos, amigos y amigas, na gada na tabi si Melita Balaoro Splana, kanakaaging 14, kanakaaging Domingo, 14 de Septyembre, ining taon. Gada na po si Melita Balaoro Esplana and nakaburol dyan sa barangay San Rafael kan Ginubatan. Ididispues ang lubong, ining nag-adang-adang na Sabado, Petsa 20. Duman sa ligaw sa Pristine Memorial Gardens. Mamisang unang alas 9, then ang lubong kan mga bandang alas 10 na sa Sabado, Pristine Memorial Garden, ang lubong. Ang misa sa Ginubatan, sa simbahan ni Nuestra Señora de Asunción sa Ginubatan. Then paghalik dyan sa Ginubatan, alas 9 misa sa Sabado, diretso na sa ligaw, Pristine Memorial Gardens. Nagpapabantulin ka initabi, nag-informar, nagbumundong esposo, si Arvin Esplana. Yan. Ito, Chief Tech Ramirsisoy na aringgo, gari pamilyar sa ko. So, nagadan magaspid ko ni Padingal sa sanggunian. Isa itong kunyantab. Dahil guna ko maunang beta, tibaad masala. Isus Maria. Ano po yan, Madam Tabi? Na-late lang ako mag-print. Ay, opo, Tabi, ano po yan? Sige. Serbisyo publiko mo, ilaog ta ini. Ayaw na ini. Opo, thank you so much. Opo, salamat Tabi, Madam. Yan. Yun na ini supig konta, supig public service, idigdita sa na ini. Tapi nakihuron man ining kunyan, Tabi, yan. Sisoy na aringgo, nako. Supig ko ni Padingal, yan. Yan, tabihan. Yan po, nagkakaperang mga impormasyones. And balikan ta itong sumanungod bagaduman sa kunyan, sa
mga flood control. Igwa na po, ni nagdadalagan ngunyan na investigasyon tabi ha. No need na mag-anarkiya, no need na magbagsakan gobyerno. Sa totoo lang, taso gobyerno nga ni ibaga, nag-espuersos kainin na maimbestigaraan no less than by the President. Iyon nag-instigar po kan investigasyon nagpuon. And igwa na ning komite na yan po maimbestigar na opisyalmente. Ini pong sumanga sa hearings, medyo ka na nagbababa na ang intereses. Dumana kita sa pag-aram kung ano ang magiging resulta kan investigasyon. Ining independent commission tabi na pinagbilog ni Presidente Bongbong Marcos Jr. iyo ini sumasaangat nin kaso. Ini pong sudig di sa Kongreso, yung sa Senado, buda sa House of Representatives, kan lang yan. Inda, kung igo nga ni Indimar ni ngapit na panahon, magibong lay, hali dyan sa mga investigasyon na yan. Kan lang yan. Papogi ka nagkapira, pero di los ubos. Hindi ba si Jinggoy? Nakukonsiluan na sa kay Jinggoy na Estrada pag minaasta dyan sa hearing. Ayan tabi ha, kaya no need na. Yan na mga, okay, nadadangog na kita, nakaka-express na kita kan sa tuyang disgust, kan sa tuyang dissent, kan sa tuyang mga kuro-kuro. Dahil na pagsalbugan pa ning kung ano-ano pang violensya tabit ha. Kung sinda po, nagbalgar kilay itong sa mga pinag-akusaran, yan, mga flood control na yan, kung sinda nagbalgar kilay, ipahiling ta sa inda na kita mas sibilisado. Dahil kita mabalgar ning lay sa pag-ehersisyo kan sa tuyang diretsos tabi. Yan, may istorya pa kita sa luwag. Angel. Si Angel. Sunoda si Joshua. Sunoda na istorya. Angel Mustasa. Angel, thanks for waiting. Good morning tabi. Go ahead na. Yes, good morning po Sir Tio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong bareta, pinagad ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. sa mga punong barangay kang 70 barangay sa syudad na tabangan silang ipasabot sa ng mga residentes ang funksyon kang 911 para sa makaskas na pagrespondi sa mga nangyayari sa palibot. Ini Sir Tio ang payag ni Tapel sa pagampang kaini sa mga kapitanes ka nagpadigisa sa Sanggunian na panglungsod kan Legazpi na Session Hall sa nagpapadagos na ika-6 na Assemblea kan Liga ng mga Barangay, Legazpi City Chapter. Sinabi ni Tapel na dakulang tabang asin dakula ang papel kan mga opisyalis kan barangay sa nganing matabangan si Sir Pio na itasabot sa mga Legazpeño na maski warang load, pwedeng maghagad din tabang sa kapulisan basta sana i-dial ang 911. Sinabi ni Tapel na may isisido sindang 16 na mga visibility points na igwani nakaman na mga pulis, may gamit ini mga motorsiklo at may tuluman na police mobile na nagro-roving sa palibot. Asa ngunyan Sir Pio, nagpapadagos pa po ang Assemblea na Liga ng mga Barangay, panginatian ni Board Member Milabal, and then kabahan Sir Pio sa mga agenda ngunyan na paghuroron, ito nga ning supig report kasubago ni Sir ni Kuya Al, inings to manungod sa Executive Order number 1 o ining Barangay Road Declogging Program, asin na manungod man Sir Pio sa 120 days feeding program kung saan ang bagas na ini na pigagamit po ligdi antig shoulder ni Alcalde Hisham Ismail kasabay sa agenda ang pagkakaigwanin charity event. Sponsor po yan Sir Pio kan Liga National Office asin ang nakatalaan nagigibuho na Barangay Tano Day sa Setyembre 29. Yes. Sa ngunyan po Sir Pio, tigahalat na sa nagdian pag-abot kan alkalde para dumanman sa itataong asistensya sa kada barangay na yaong po ligdi sa Session Hall kan Sangguniang Pandalawi o Panglungsod kan Legazpi. Yan po Sir Pio, ang mga duwang tawo pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Sa istorya. Mientras tanto, dyan kita kay Joshua Bino. May istorya man si Joshua. Joshua Bino, on the spot report. Aramon ta daw. DZGB, on the spot report. Joshua, ipasok mo. Good morning. Yes, good morning. Sir Tio, good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong challenge ngunyan
si Police Colonel Noel Nunez, ang Provincial Director kan Albay Police Provincial Office sa gabos ng mga Chief of Police o COP kan mga syudad asin munisipyo digdi sa probinsya kan Albay na kada semana dapat pakusugon na kampanya kontra illegal na droga. Asin kada pagtumbakan semana tabi Serpio, tigsisingil ni Nunez ang mga Chief of Police kung ano na lamang ang saindang mga accomplishment lalong-lalo na pag-abot sa anti-illegal drug study Serpio. Tangani ng ma-assess kung si Isay ang mga performing asin mga non-performing na mga Chief of Police digdi sa probinsya kan Albay. Kung maluyang nga ang accomplishment nasa Chief of Police na nga iyan mag-isip-isip kung siya kwalipikado pa o dae na maging Chief of Police kan munisipyo o kaya syudad digdi sa probinsya. May harang ang pahayag ni Kwan. May harang ang pahayag ni PD, ano? Kasod na kay Sir Pio nagkaigwa kay press conference si Nunez kay ba ang Chief of Police kan Daraga Albay. May kinaraman sa pagkaka-arestar kan rank number 2 regional most wanted person na ihapot. Kumusta nga yan performance kan mga Chief of Police? Kung maluya nga ya, may posibilidad bang masalidahan? Ang sabi ni Police Colonel Nunez, pig-monitor maninda ang performance ka na mga police. In fact nga kada semana, pigsisingil ka na accomplishment sa anti-illegal drugs. Kung maluya nga yung performance, di siya nga makapagsabi, kung ako nga maluya o bako. Ito ang headline na matindi. Siya yung matindi. Siya na nga magtarang sa ko. Ano nga yung sabi, pwede pa ako digdi o dahil na? Yan ang istorya. Bahala na ang mga Chief of Police na mag-atid-atid kan buhay niya kung nanunungod pa siya sa pwesto kung yung performance niya. Yun ang matindi. Kaya may doon. Sabi ni Pili Nunez, maging ngayon mga Chief of Police, super ngaya, inspirado ko niyan. Sa araw kan Kirpi yung kumbaga pasistema. Iyo. Siyempre masusupog ba ng Chief of Police kung maluya ang accomplishment. Iyon ang gada. Matindi ining saywar ni PD Nunez. Hararo. Iyo. Luma na ito bagang mga patanid na dapat igaw ka mong performance. Patanid na kung maluya humali. Days bako, iba so approach niya, saywar. Kumbaga, ika na sa nagmasupog. Ika na, yan ang pan. Yan ang termino. Ika na sa nagmasupog. Kaya sabi ni Chief of Police at sa tayo kan Daraga, ako nga, hindi ako mapadaog. No, bako, hindi ako mapasupog. Nagugusto Sir Tio, ang pahayag ni Director Noel Nunez. Sige. So, every nagbigay ako ng order sa lahat ng aking Chief of Police na mag-intensify ng kanilang anti-illegal drug campaign. So, sinisingil ko sila weekly. Yan yung aking at alam ng mga Chief of Police yan na every week pagka during enhanced managing police operation namin, makikita ko ngayon doon kung sino yung performing at saka mababa yung accomplishment pagdating sa illegal drugs. Yan sabi Sir Tio, napahayag kan Provincial Director. So yan sabi Sir Tio, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa luwas. Bago pa man magharalian ibang Chief of Police. Isaray ko naman ining bag ko tama tapos ng programa ta. Mainot kita manaray-saray nin bago ta. O yan na baga, masunod na programa ni Andy Mar, dakol pang mga hanap buhay tabi. Jerome, dyan? Buda Chief Tech Ramir. Maipasok natin yan. Pwede na ba tayo na to follow the words of Andy Mar, mag-iskierda? Pwede na ba? Pwede na? Sige. Na-compute na ni Chief Tech, buda ni Jerome, pwede na nga yan. Di saagan na lang tabi, sa programa giraray na Tingog kan Banuan sa pangarang kambilog na puwersa. Naning mailaog na po yan ng mga commercials and makapuon man tulos si Andy Mar. Viva Nuestra Señora de Peña, Francia. Salamat kan sa ido pag-antabay. Masunod tulos si Andy Mar. Ako po si Pio Fernandez. Tingog kan Banuan.